Karbi Anglong Tv9 News kena arah doa na phasame kardom pipa 0.1 kardom. Pini prime jama berta thantang milimen mirdam thangchupi. Tangte berta chepi berta antun pen arju panisene. Dhonsing kathara ronga rada tu thur pakpen atuwar ka chisilam. Pinini Pfizer kepani lakhain korapi diopani constituency kaparlo apar diopani mate athak arnam lang pia hawar dhonsing kathara rong aral atum kacheleng atuwar ka hingnopi ga jok mithang rong isi rong asar pencheng lok cheto pet pen towar ka chisilam pontu lason si penang anarni along MAC EMMLA atum aphan chuning ridam si chonghong bom lo ponta madupenta akerap long le det ajo Mithangarat akisung alam the mathapen rong isi thurpet si towar ka chaslam pon arve ki chang ahut kanglet kang khar ahut lapen ki sokyon e lapen ajo phirlo ka chehela da phan mathasi local MAC Sorbon Kumar Telenga lapen team Karbi Anglong ke thekidinga tumapan rong asara ke hai tharson ka tharpen prangke thengno kining jepon lapen piniarni anta mithang akhi adat pen NC towar ka chesilampom nang lang pulote non ki do bom BJP sarkar ning kan capsose council charing lapen development amen pen radaphan wot kire ike PLC kilongla lapen komentu ansi inlong mate Karbi Anglong along development asai ke klemji langma diopani constituency arloke kapre ka khai arong along ke development asai klempik pik bonta Karbi arong along ke non puta keron pachitang thek thila bukajan penarun taro Karbi Anglong TV9 News nang tum pini la kam ki claim ke koson pen la sarkar pen kirap pen ke do pen si claim ma matang tin tum jongjong si claim pon la salilo ba sarkar kirap belum pemitang si claim lo Halo teman ikan orang tu solusi mitang tu benai bom. Ala bukut mantu MC do hotel tem alu tapi dam lo hem rong hang bet sai. Nomor 6 tapi lo satu orang benai pi tapi nam puta benai pi pelak. Jadi man bagian tu mitang benai nangkok lo dari kedam bang siksa kok. ante la bang so to work ke PWD ma mate inila pujongjong ka bunai to wala PWD lo. Ane ada fermenti so bosti tu arlong hemi purut. PWD atau online ke. ente la so rong pen nan tu ma rong an ku anak helu do lang so da pen nonin tum kam klem bom pen ha itu marongan thok se tha rong itu marong ke kilometer thom rong dak pen da rong hemi pone kon kilometer ko ke kilometer pho dak pen he ho nang li tum homosti kopi to pado poni chanik ta deu pani 24 nong deu pani capital Sorbon Telenga VDC chairman ke VDC chairman ke Elis Karanti te nang li tum sarkar fan pini ke chuning ridun ji do ma Keniri ke lah lo ala VDC chairperson pandalo atau Sorbon Telenga local MAC pandalo Kami Karbi Anglong Tumas Council Kapil Tinili ke lah lo prajin pen software mengenai pisante nang li tum nanti hola so rong non ke do boma rong ke ko anata do lo arta dulu ikan korap ho Dolamara Range East Division Kaparlo Baguri Sabit Forest Office along Staff Kadure Lipai truck aru acheklo lakhai kora truck nuar Baguri constituency Kaparlo Baguri Sabit Forest Office along Staff Kadure puthak rangkya tung kahumbi tamahur James Cram Sapen Staff Kadure puthak rangkya thengno lamthe nang chipak lang do tang tia lang lituma lamthe le lang iksina Borjan Penham Full Report Karbi Anglong TV9 News nilimen ke James Tamsa nilila dak bangke dalam mararen standar baguri sabit lo sedang itu kadowi media ke dikupen ke bang media bitung kan mata mening chelo ni bitung kan ka humri pen aja pasi alam thi bangke lah hello dang itu media thengno stami che than lo dang itu tak me kadowi dak thek long lo bordara along national 37 ang
adung masih office gitu loh si nilitum aku su adung we bangke doan same nilitum ke ini diklaim jika kami bangke range kado we pen instruction ben nilitum tak kian dun bom lo lapen saya kisung mangke lah lo nilitum long prai bangke staff kado we kami lapen kaduri apu thak bangke nilitum kisung sabsu tambi nilitum punang bom lo long si nilitum range same hiloving dak ben kacirap itu bangke ke bangji ke jamji sami hiloving hiloving lahai kisung ben lawan tu kado we sampai apora long nang pagi pali on sini ni Staf bangkon untuk nilitum staff bangke bang ini bet bare no tapi ni dia jadi no Ningduk meme aberta ningkan hini aro soso kupi ko son pendoni imbochok lakha krepli korkanthi constituency ka parlu langlokso kaja kramsa rong mekar khoya kramsa lapen wiping tpsr jang serli kramsa pi imbochok kang bodela kong airmen serli kramsa pi arta ningkan hini wetla kedam tang jang mi poni phain korai si lapen kora hini ang bongsi kang bopon lasi kisung det ahem tun isiatum pen ka chuning ripon solang do karbi kedo anaphan nalitum theklong abang aling sitame nang pachini vektha lapen nanglitum nang chirap teng chito dun pen niliso pi serdi kram sa pi phan hem anang pale pupusi ning thelo chethan dam sinang kang bochok nikan hini oso apai wiping tipike asapso ke prekchara jok ajo phirlo sitame langlokso pen dokmuka angbong atuwar pia longsi aningkan kedo organ thiar lo kedo abang phu bang phi anke chini ta hai pu lapen kachithan paralam kali ingcham pusitame aso ke chinghondu chena bonta kupi ko son penloni kaike aprang along kachibu panding asar jangke non ke avedetlo komada bang phu bang philone endon detlo lasi prabjin pen puthot kachithon dam je phansi chuni ripon athe munit perthe nahachi det api kaching honnai asimbon ke iso hello lasi iso idung pen ave tangte nalitung kopi lo kamatham lasi solang do karbia rat do an sitami chirap chito dun pen kapalong pidun chi aphan chuning ripon lo lapen labang swa number 9864469629 along nang humri pen birta ke me kilong chia phansi changhong iting lo News Tech Report, Karbi Anglong Tv9 News. dak kram sahem nili hem ausu serli laka ki bisi aro solo la sela apa ya bang apuge nu ajok alang li bang la ningkit pachi pru po ke la dam tap dam pru po ga uso bang kitakang bu la pusono yo da si alang li hala ning melo putu la bang su apanang chen aku ciri tu por makala su bang ga ciri tu bang au so bang abdallah la si madu akorte injil sitame nangli tumjong si pon long pute nilit han sitame phone long sitame nilit han nang pachini vek kha bosi la news kala ngarat korte la pen injil do manta chuning rilo la pen nili labangsu auso asar boras nili ahok per bang no la pen nili hemasor nili chormen waiting tipi la pen nili men khoya sing ramsa la kaya ramsa rang malo la sin nan purun beda nili as ning duktik mane ke theglong beda lang on purun benta la sin nili tum kiri da pen nan rilo sita melong rek thedalo la sin nali tum sita me abang putin tamela nali tingong se thegdong ba pon long beta ni tum han nili phana pachini tha la sia mani ni git ribong no ke thegong le datlo angini ni chuklem le the chodam le the chuklem chodam ta ni han tie bedalo la si nangli tum ahin pen sedam ni pachini tha usini dira dius kala angkor te nyur phanta nili ning duktik ba lang tum han ko chuni rilo la puya lo la si nangli tum jong si theglong ponong bote nang pachini ser tegot samjin pen nili phanang thano nili nang chian po mapak hem setami ba mapak arong setami
nangit punya pani di kini gila hello Tante pini aberta ke lang sikang ton pondok domi thang me kardom.